Thingnu hung jing lai in tua sa din la. Ahin bol nun, iti ahin bol ti chu kan simdoh nom in, lunggel thutah Pathen Lhagao in ahetsah dungjuiya ahin bol a, tahsanna le deisahna changte ni, kei in akai kasem a, Thingnun ahin sah a, tarik 12 nia chu recording kana bol u ahin. Ama hin thot dungjuiya chu message kan sim ding ahi. Kei hi Agartala, Tripura lekha sim lai kahin. Nampi taona lungthim pumpia pang jing kahin. Pathen phatsah ahidem ti kalunga la a heidoh ding thu ahung ging in, ken jong kahin sundoh e. Lungset tah in nei vetpin ta kei in thotna hin. Hiche ama na seina chun ala hin taona thuthon kahin sundoh e. Pathen in nikhat le nampi taona mun tah a eihin puilut ding hi kataona jong ahi. Hijeh chun, hiche la chu, ala title a chu kalung le kapho tin kakoipeh in, verse khat le chorus khat in simdoh in kati. Asemnu hi Nemneihoi, Houlen, Moreh Houlenphai a cheng ahi. Keihon kikimuto he jong kahet lou, kihetto lou ahi. Hiti chu la kona kang kilui, kang kihetto ahi. Ala kalung le kapho ding Michael A. Chinga Chirup. Thuhettosah ding Gabriel. Cha hina changa hampha keima, hung un Pakai vahchoi ute, Seraphi ten jong eijom ui. Hallelujah, hallelujah, amen. Kapa kipana kalut tai, Jehovah, Java lhalin vaiten o kajauve, ngailut kouna o. Nakiphonna mun nam mite dia, jui jingin hin jui lhung nange Pakai. Verse li chan chu.